Neyse. Siz boşanmaya karar verdiyseniz bana bir vekaletname vereceksiniz. Davayı kim açacak? Ee, ben açacağım. İyi. Bana bir vekaletname çıkartacaksınız. Ben de dava dilekçesini oluşturacağım. Uygun mu? Uygun fakat sizden şöyle bir şey isteyeceğiz. Siz bu dilekçeyi bizim evde babamın gözü önünde hazırlayabilir misiniz? Olur. Olur da. Neden? Çünkü biz aslında boşanmayacağız. Eşimin babasına küçük bir oyun oynayacağız sadece. Yani gerçekten boşanmayacaksınız ama babası bakacak ki işler ciddiye biniyor. O zaman size karşı ne kusur işlediyse onu telafi edecek. Böyle mi olacak? Tek de anladı vallahi. Şaşırdım valla. Vallahi ben de. Evet Adil Bey tam olarak öyle olacak ama her şeyin çok gerçekçi görünmesi lazım. Bütün prosedürlere uyacağız. Fakat sadece dilekçeyi adliyeye asla vermiyoruz. Yani çünkü biz kesinlikle dava açılmasını istemiyoruz. Olur, bana uyar. Tamam, ücret nedir? Konuşuruz ücreti ya. Ücret ne ki? Daha gideceğiz notere. Vekaletname çıkartacağız değil mi? Ben sizin evin adresini de alayım da akşam 6-10 gibi gelirim. Yok biz sizi alırız, birlikte geçeriz. Adil Beyciğim, şimdi biz birbirimizden çok nefret eden bir çiftiz. O yüzden hakim bizi hemen boşayacak. Öyle söylüyorsunuz. Hayır olmaz. Olmaz. Evlilikte daha 1. yılınızı doldurmadınız. Hakim hemen boşamaz. Çekişmeli olur. Adil Beyciğim, biz gerçekten boşanmıyoruz ya. Hani yalandan boşanıyoruz ya biz. O yüzden öyle söyleyivereceksiniz işte. Hani biz çok uyumsuz bir çiftiz. Yok yok. Siz benim gördüğüm en uyumlu çiftsiniz. Yani siz olun Alize Hanım, Serkan Bey olsun. Pırlanta gibi insanlarsınız. Yani böyle bir uyum, böyle bir denge. Yani her kula nasip olmaz. Kıymetini bilin maşallah. Sağ ol Adil abim, sağ ol, cansın. Eyvallah. Ya ben senin başından niye güvendiysem ya? Ya boşanmaya giderken böyle güle oynaya tavır mı olur ya? Olmaz. İşte ben de onu diyorum. Bak zararın neresinden dönersek kârdır. Hadi. Yalnız duruşmada zarardan bahsedecekse erkek tarafı bahseder. En azından benim davalarımda. Dımdızlak ederim. Adil Beyciğim, hani biz gerçekten boşamayacağız ya, çiftimizi yazdık mı bunu kafaya? Yani şöyle Adil abim, biz senden dramla başlayıp komediyle bitecek bir kurgu istiyoruz ya. İstediğin kadar içine acı, gözyaşı koy. Ama sonunda mutlaka kahkaha olması lazım. Çünkü neden? Çünkü biz mutlu sonlara bayılırız, değil mi? İşte bu be, aynen. Biz hastasıyız mutlu sonların karabiberinde. Şimdi kendi mutlu sonunuzu bir kenara bıraksanız da bizimkiyle ilgilenseniz ha? Tamam. Ya Nurettin, beceriyorsun kardeşim sen bu işleri ya. Köfte hor, bir şeyi de becerme be. Aha babam geliyor. Babam geliyor. Tamam şimdi yüzünüzdeki eğer varsa o aptal sırıtışları bir kenara bırakıyorsunuz ve en üzgün halinize takınıyorsunuz. Acaba emekliye ayrılıp böyle kendimi bahçe işlerine mi versem ya? Ya Nurettin oğlum, her yerinden yetenek fışkırıyor. Ha?
Bizim küçük köfte orada geliyor. Tabii pişman oldu, el öpmeye geliyor. Yanında mutluluğuna şahitler de getirmiş. Öbürkü kim ya? İyi günler babacığım. Kızım, damat hoş geldiniz. Eski damat baba. Alize. Ne var? Dili alışmasın diye diyorum. Babacığım ne anlatıyorsun sen ha? Ya babacığım şimdi biz Serkan'la boşanıyoruz ya. Ha. Davayı da ben açacağım. Dilekçeyi hazırlarken sen de bize şahitlik et diye avukatımızla ve şahitlerimizle birlikte geldik. Ne demek bu ya? Ne saçma bir şey. Şimdi şöyle Nurettin abici ben hemen izah edeyim. Şimdi insanların bir evlilik seremonisi var ya. Memur olur, şahit olur, bunları çağırırlar bir salona veya bir bahçeye. Bizimki onun tam tersi. Boşanma seremonisi. Abi yani. Bak gördüğün gibi avukatımızla geldik Adil Bey. Şahit olarak ben Deniz ve tabii ki de Biricik Tuğçe'ciyim. Son olarak da tek celsede boşanmak üzere burada toplanmış olan Serkan ve Alize. Abartma Bahattin. Neden? Daha güzel anlatılamazdı bence. Teşekkür ederim yengeciğim. Eski yenge. Aynen. Ya nerede boşansak acaba? Ha? Nerede boşansak? Nerede boşansak? Ya o zaman bahçede boşanalım ha? Hadi bahçeye. Bahçe? Hadi. Tut oğlum şunu tut. Tut. Ben bir su içeyim gelin. İçim yandı. Su. Su. Abim Çerkez tavuğunu bol cevizli sever. Aynen böyle iri taneli. Bunu bildiğim iyi oldu. Asıl bizi yalnız bırakmaman iyi oldu. Alize, abim. Ay, ikisi de darmadağın oldular. Hem de niye? Bir inat uğruna. Su. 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 Su nerede? Yanıyorum. Ah. Abi. Ne oldu? Aa. Yavaş. Ne oluyor anlatır mısın? Ah ben bittim. Kızım almış avukatı eve getirmiş eve. Ben ne talihsiz bir babayım ya. Kızımın düğününü görmeden boşanmasına şahitlik edeceğim. Ne? Aklımı kaçıracağım. Almış avukatı eve getirmiş aklımı kaçıracağım. Ne yapacağım ne edeceğim hiç bilmiyorum şu anda. İş çığırından çıktı. Abicim, o avukat sahte. Alize sırf seni pişman etmek için her şeyi böyle gözünün önünde göstere göstere yapıyor. Öyle mi diyorsun anamın kızı ha? Evet. Tamam, bu sefer biraz fazla ileri gitmiş olabilir ama şöyle düşün. Gerçekten boşanacak olsa avukat dava dilekçesini hazırlar, davayı da açar. Niye çıkıp buraya gelsin? Yani Oh. İçim bir rahatladı şimdi. Vallahi rahatladım. İnatçı kızıma bak. Ama alacağı olsun onun da. ay olmasın. Ama bu oyunlar da bir sona ersin artık. Evet lütfen.